Une lecture de Savitri du chant 5, interprété par Mélina, écrit par Sri Aurobindo et traduit par Satprem. J'espère que cette lecture saura toucher tous les endroits qui vont rentrer en résonance. Chant 5. Le yoga du roi. Le yoga de la liberté et de la grandeur de l'esprit. Cette connaissance, il fut le premier à l'avoir parmi les hommes nés dans le temps. Admis à traverser le rideau d'un mental de lumière qui sépare notre pensée de la vision absolue, il découvrit la grotte occulte, la porte mystique, près du puits de vision dans l'âme. Il est entré là, où planent les ailes de gloire, dans l'espace ensoleillé, où tout est à jamais connu. Indifférent aux doutes et aux croyances, avide de l'unique choc du réel nu, il a tranché la corde du mental qui lie le cœur terrestre et quitté le joug des lois de la matière. Les lois du corps n'enchaînaient pas les pouvoirs de l'esprit. Quand les battements de la vie se furent arrêtés, la mort n'entrait pas. Il osait vivre quand le souffle et la pensée ne bougeaient plus. Ainsi a-t-il pu poser le pas en ce lieu magique que rares peuvent même entrevoir d'un coup d'œil fugitif, délivrer un moment des besognes laborieuses du mental et de la pauvreté des yeux terrestres de la nature. Là, tout ce que les dieux ont appris est spontanément connu. Là, dans une chambre cachée, muette et close, sont gardés les enseignements graphiques du scribe cosmique. Et là, les tables de la loi sacrée. Là se trouve le lexique du livre de lettres, le texte et le glossaire de la vérité védique, et les rythmes et les mesures des étoiles qui suivent les mouvements de notre destin. Les pouvoirs symboliques du nombre et de la forme et le code secret de l'histoire du monde et la correspondance de la nature avec l'âme sont inscrits au cœur mystique de la vie. Dans le rayonnement de la chambre des mémoires de l'esprit, il put retrouver les lumineuses notes marginales qui pointillent de lumière l'inexplicable rouleau ambigu, extraire le préambule et la clause de sauvegarde du pacte sombre qui gouverne tout ce qui sort du sommeil de la nature matérielle pour vêtir l'immortel de formes neuves. Maintenant, il pouvait relire et interpréter à neuf ces étranges sigles symboliques, ces signes abstrus, épars, résoudre ces oracles et son paradoxe, ces tournures énigmatiques, ces termes aux yeux bandés, l'antinomie profonde des raisons de sa vérité, et reconnaître la juste nécessité de ces dures conditions pour l'œuvre formidable. Cette impossible tâche herculéenne de la nature, que seule cette magicienne sagacité pouvait imposer, sa loi de l'antagonisme des dieux, sa liste longue des contraires inséparables. Muette dans sa transe cosmique, la grande mère exploite pour la joie et la douleur de créer le consentement de l'infini à la naissance des formes et accepte indomptablement d'exécuter la volonté de connaître dans un monde inconscient, la volonté de vivre sous le règne de la mort, la soif d'extase dans un cœur de chair. Et par l'apparition d'une âme, par une miraculeuse naissance au sein du plasma et de vapeur, déroule pas à pas
le mystère de l'alliance de Dieu et de la nuit. Une fois encore, retentissait dans le silence du mental cosmique la promesse de l'Éternel à sa force laborieuse, invitant la passion du monde à commencer. Le cri de la naissance dans la mortalité est la première note de la tragédie du temps. Du fond des abîmes, le secret enseveli du monde s'est mis à battre. Il lut Lucas originel, gardé dans la crypte close des archives de l'esprit, et vit la signature et le sceau de feu de la sagesse, sanctionnant le travail des sombres pouvoirs masqués qui bâtissaient dans l'ignorance les degrés de la lumière. Une déité endormie ouvrit des yeux immortels. Il vit la pensée nue dans les formes inanimées. Il sut le sens spirituel dans la matrice de la matière, l'aventure du mental à la recherche de l'inconnaissable, la vie en gestation de l'enfant d'or. Dans la lumière qui inondait la blancheur vide de la pensée, interprétant l'univers par des signes d'âme, il lisait du dedans le texte du dehors. L'énigme devenait simple, le sombre piège se dénouait. Une splendeur plus vaste illuminait la page grandiose. Un dessin glissait dans les caprices du temps. Un sens croisait les pas trébuchants du hasard, et le destin révélait les chaînons d'une volonté qui voit. Une vastitude consciente emplissait le vieil espace inepte. Dans le néant, il vit le trône de l'omniscience suprême. Une volonté, un espoir immense saisissait maintenant son cœur. Dès lors, pour discerner la forme supra-humaine, il a levé les yeux vers des sommets spirituels jamais vus, aspirant à faire descendre un monde plus grand. La gloire qu'il avait aperçue devait être sa maison. Bientôt, un soleil plus splendide et plus divin devait illuminer cette chambre crépusculaire au noir escalier intérieur. Et l'âme enfant, dans sa petite école maternelle, au milieu d'objets destinés à une leçon rarement apprise, devait dépasser sa première grammaire de l'intellect et son imitation des arts de la nature terrestre, changer son dialecte terre à terre en un langage de Dieu, étudier la réalité dans ses symboles vivants et apprendre la logique de l'infini. L'idéal doit être la vérité normale de la nature. Le corps s'illuminer par le Dieu qui l'habite. Le cœur et le mental se sentir un avec tout ce qui est. Une âme consciente doit vivre dans un monde conscient. Comme à travers la brume se voit un pic souverain, la grandeur de l'esprit éternel apparaissait, exilé dans un univers fragmenté, parmi de faux semblants des choses divines. Ces semblants, désormais, ne satisfaisaient plus son sens royal. La fierté de l'immortel refusait la fatalité de vivre, miséreux d'un misérable marché, entre notre petitesse aux espoirs d'esclaves et les infinitudes compatissantes. Sa hauteur repoussait la bassesse de l'état terrestre. Une largeur mal contente de cette carcasse résiliait le pitoyable assentiment au terme de la nature. Ce contrat brutal, elle le rejetait, et le bail réduit. Seuls des commencements ont eu lieu ici. Seule la matière de notre base semble complète. Une machine absolue, sans une âme. Ou bien tout ressemble à un fiasco d'idées courtes. Ou bien nous gratifions de l'indigence de notre forme terrestre, les hâtifs coups d'œil imparfaits que nous avons des choses divines. Devinette et travestissement
des types célestes. Ainsi le chaos se débrouille pour faire un monde. Brève formation à la dérive dans le vide, des imitations de connaissances, des fragments de pouvoir inachevés, des sentiments de beauté égarés dans les formes terrestres, des reflets brisés de l'unité de l'amour, nageant ça et là, miroitement éclatés d'un soleil flottant. Un amas grouillant d'essais de vie rudimentaires, rapiécés pour faire un tout de mosaïque. Il n'y a pas de réponse parfaite à nos espoirs. Il y a des portes aveugles et sourdes qui n'ont point de clé. La pensée grimpe en vain pour apporter une lumière d'emprunt. Nos cœurs s'accrochent à une félicité céleste perdue, dupée par les contrefaçons en vente sur les marchés de la vie. Il y a une provende pour rassasier le mental. Il y a des émotions de la chair, mais point le désir de l'âme. Ici, même les plus hauts enchantements que le temps peut offrir sont une mimique des béatitudes inatteintes, une statue mutilée de l'extase, un bonheur blessé qui ne peut pas vivre, une courte félicité de la pensée ou des sens, jetée par le pouvoir cosmique à son esclave de corps, ou un simulacre de délices forcées dans les sérails de l'ignorance. Car tout ce que nous avons acquis, bientôt, se dévalue, tel un vieux crédit périmé dans la banque du temps. Un chèque d'imperfection tiré sur l'inconscient. L'inconséquence poursuit tous nos efforts et le chaos attend chaque cosmos enfanté. Dans chaque succès guette une semence d'échec. Le roi voyait l'ambiguïté de toute chose ici, l'incertitude de la fière assurance mentale de l'homme, l'impermanence des accomplissements de sa force. Être pensant dans un monde irréfléchi, une île dans les mers de l'inconnu, il est la petitesse qui voudrait être grande, un animal avec quelques instincts de Dieu. Sa vie, une histoire trop répétée pour être dite. Ses actes, un certain nombre dont la somme est nulle. Sa conscience, un flambeau qui s'allume pour s'éteindre. Son espoir, une étoile au-dessus d'un berceau et la tombe. Et pourtant, une destinée plus grande pourrait être sienne, car l'Esprit éternel est sa vérité. Il peut se recréer lui-même et tout ce qui l'entoure, et façonner à neuf le monde où il vit. Lui, l'ignorant, il est le connaissant par-delà le temps. Il est le moi au-dessus de la nature. Il est au-dessus du destin. Son âme de roi s'est retirée de tout ce qu'il avait fait. Le futile fracas du labeur humain s'était tu. La ronde des jours tournait, abandonnée. Au loin, sombrait le lourd trimar houleux de la vie. Le silence était l'unique compagnon qui lui restait. Impassible, il vivait, intouché par les espoirs terrestres. Telle une effigie dans le sanctuaire de l'ineffable témoin, il allait, venait, par la vaste cathédrale de ses pensées, sous des arches perdues d'infinitude et le vol songeur d'invisibles ailes vers le ciel. Un appel était tombé sur lui des hauteurs intangibles. Indifférent au petit avant-poste du mental, il restait absorbé dans le grand vaste du règne de l'Éternel. Dès lors, son être passait outre l'espace pensable. Sa pensée sans borne touchait à la vision cosmique. Une lumière universelle était dans ses yeux. Un influx doré coulait par son cœur et son cerveau. Une force était descendue dans ses membres mortels. Un courant des mers éternelles de béatitude. Il sentait l'invasion et la joie sans nom.
conscient de sa source occulte, toute puissante, captivé par l'extase toute connaissante, centre vivant de l'illimitable. Élargi à la mesure de la courbe du monde, il se mit à son immense destin spirituel. Abandonné sur une toile d'air déchirée, tel un tableau perdu qui s'estompe en d'incertaines striures, les sommets engloutis de la nature terrestre s'enfonçaient sous ses pieds. Il grimpait à la rencontre de l'infiniment plus là-haut. Les silences océaniques de l'immobile le virent passer. Telle une flèche filante à travers l'éternité, soudain lancée par l'arc tendu du temps, un rayon retourné à son soleil premier. L'ennemi de cette échappée glorieuse, le noir inconscient, a voulu jeter sa queue de dragon, lacérant de sa force cet infini assoupi, transperçant les fonds obscurs de la forme. La mort, comme une porte de sommeil, s'ouvrait sous le roi. Inébranlablement pointé sur ce délice immaculé, à la quête de Dieu, comme d'une proie splendide, il montait, brûlant, comme un cône de feu. Rares sont ceux à qui cette singulière délivrance divine est donnée. Un sur tant de milliers jamais touché, englouti par les desseins du monde extérieur, et choisi par l'œil du témoin secret, et conduit par un doigt de lumière, à travers les immensités inexplorées de son âme. Pèlerin de la vérité immortelle, nos mesures ne pouvaient retenir le mental sans mesure de ce roi. Il a rejeté les appels du royaume étroit, quitté les petites allées du temple humain. Dans les sanctuaires silencieux d'un plan plus vaste, il va par les vestibules du jamais vu, où suivant un guide sans corps, il écoute un cri solitaire dans une vacuité sans limite. Le murmure profond du cosmos est tombé en repos. Il vit dans le silence d'avant la naissance du monde. Son âme laissée nue à l'un sans temps. Loin de la contrainte des choses créées, la pensée et ses idoles d'ombre s'effacent. Les moules de la forme et de la personne sont défaits. Le vaste, ineffable sait qu'il est sien. Avant-coureur solitaire de la terre en marche vers Dieu, parmi les symboles des choses encore informes, regardé par les yeux clos et les visages muets du non-né, il voyage à la rencontre de l'incommunicable, écoutant l'écho de ses pas sans compagnon, sur les parvis éternels de la solitude. Une merveille sans nom emplit les heures immobiles. Son esprit se mélange avec le cœur de l'éternité et porte le silence de l'infini. Dans une percée divine, par-delà les pensées mortelles, dans une prodigieuse épopée de la vision de l'âme, son être volé par des hauteurs sans chemin, nu de sa vêture humaine. Or, tandis qu'il montait pur et dépouillé, une descente massive s'est abattue sur lui. Une puissance, une flamme, une beauté aux yeux immortels à demi visibles, une extase violente, une douceur terrible l'enveloppait de leurs membres stupéfiants et pénétrait ses nerfs, son cœur, son cerveau, frémissant, évanoui sous cette épiphanie. Sa nature tremblait dans l'embrasse de l'inconnu. En un moment plus rapide que la mort, plus long que le temps, par un pouvoir plus implacable que l'amour, plus heureux que les cieux, souverainement pris dans les bras éternels, allé et contraint par une absolue joie nue, dans une vertigineuse révolution de délices et d'énergie, précipité à des profondeurs inimaginables, soulevé à des hauteurs immesurables. Il est arraché à sa mortalité et subissait une métamorphose sans bornes. Une connaissance qui sait tout, sans yeux ni pensée. Une puissance qui peut tout, indéchiffrable. Une forme mystique qui contient les mondes.
et pourtant fait d'un cœur humain son autel passionné, l'avait tiré de sa solitude chercheuse pour l'embrasser dans les magnitudes de Dieu. De même qu'un œil sans temps annule les heures, abolissant l'agent et l'acte. De même maintenant, son esprit resplendissait, vaste, vierge, pur. Son mental réveillé était devenu une ardoise blanche, sur laquelle l'universel et l'unique pouvaient écrire. Tout ce qui étouffe notre conscience déchue était enlevé de lui comme un fardeau oublié. Un feu qui ressemblait au corps d'un dieu avait consumé les formes figées du passé et fait le champ libre pour la vie d'un nouveau moi. Le moule des sens était brisé au contact de l'éternité. Une force plus grande que celle de la terre portait ses membres. D'énormes mécanismes mettaient à nu des couches inexplorées en lui. D'étranges énergies, forgées de formidables mains voilées, dénouaient la triple corde du mental et libéraient les vastitudes empyrénées du regard d'un Dieu. Comme à travers un vêtement se voit la forme d'un corps, maintenant aussi, à travers les formes, un sens cosmique, une vision transcendante, touchait l'absolu caché. Les instruments étaient intensifiés, multipliés. L'illusion perdait ses vers grossissants, ses mesures défaillantes tombaient des mains. Et ces choses qui paraissaient si considérables, si menaçantes, avaient l'air d'un atome. Le petit anneau de l'ego ne fermait plus dans les espaces énormes du moi. Le corps maintenant semblait une petite coquille errante. Son mental, une cour extérieure aux fresques variées de l'impérissable habitant. Son esprit respirait un air supra-humain. La divinité emprisonnée avait rompu sa clôture enchaînée. Dans un bruit de tonnerre et de mer, de vastes barrières croulaient autour de l'énorme trouée. Aussi vieille que le monde, immuablement, encerclant et terminant tous les espoirs, tous les efforts, traçant ses remparts autour des pensées, des actes, inexorablement. Les périphéries, inaltérablement fixées, tombaient d'elles-mêmes sous les pas de l'incarné. L'enveloppe implacable et la crypte sans fond, entre lesquelles la pensée et la vie se meuvent à jamais. Les redoutables limites sombres, jusqu'alors interdites, intraversables, les gardiennes des ténèbres, formidables et muettes, autorisées à circonscrire l'esprit aux ailes rognées, dans les enclos du mental et de l'ignorance, n'ayant plus à protéger une éternité double, s'évanouissaient, résiliant leur formidable rôle. Jadis, symbole de la vaine ellipse de la création. Le zéro en expansion perdait sa courbe géante. Les vieux végétaux de fer ne tenaient plus. Subjuguées étaient les règles périmées de la nature et de la terre. Les anneaux de python de la loi étranglante ne pouvaient plus restreindre le Dieu impétueux debout. Abolis étaient les décrets du destin. Il n'y avait plus de petites créatures traquées par la mort, plus de fragiles formes d'êtres à protéger d'une immensité qui avale tout. Les grands martèlements d'un monde au cœur étranglé faisaient éclater les étroits barrages qui nous abritent, des forces de l'univers. L'âme et le cosmos s'affrontaient comme des pouvoirs égaux. Un être sans frontières, dans un temps sans mesure, envahissait la nature et la peuplait d'infini. Devant lui, sans mur, sans chemin, il regardait son entreprise de titan. Tout était démasqué, sous ses yeux décilés. Une nature secrète, dépouillée de ses défenses, autrefois formidable dans une pénombre redoutée, surprise dans sa puissante retraite,
se tenait nu devant la splendeur brûlante de sa volonté. Dans ses assises crépusculaires allumées d'un étrange soleil, et rarement ouvertes à des clés mystiques cachées, ses arcanes périlleux et ses pouvoirs masqués reconnaissaient l'avènement d'un mental de maître et se soumettaient à la contrainte d'un regard né du temps. Incalculable dans ses méthodes de magicienne, prompte et invincible dans l'acte. Ses énergies secrètes, natives des mondes plus vastes, passaient outre les limites de notre sphère indigente. Le privilège occulte des demi-dieux et la sûreté des lignes de force de ses signes énigmatiques, les diagrammes de son pouvoir géométrique, l'efficacité de ses canevas chargés de merveilles, ne demandaient qu'à servir une puissance nourrie de la terre. Les mécanismes immédiats d'une nature consciente, armés d'une splendeur latente, faite pour le miracle, et de la passion prophétique d'un mental qui voit, se rejoignaient à la foudroyante simplicité d'une âme libre et forte. Dès lors, tout ce qui semblait impossible jadis pouvait maintenant devenir une pousse naturelle du possible, un domaine nouveau de la normalité suprême. Un tout-puissant oculiste dresse dans l'espace ce monde extérieur apparent qui dupe les sens. Il tisse les fils cachés de sa conscience. Il bâtit des corps pour son énergie sans forme. De l'informe vastitude vacante, il a tiré la sorcellerie de ses images solides, sa magie formatrice du nombre et des lignes. Les chaînons irrationnels et fixes que personne ne peut annuler. Ce réseau, intriqué de lois invisibles, ces règles infaillibles, ces processus secrets accomplissent immanquablement une inexplicable création, où notre erreur découpe les cadres d'une connaissance morte pour une ignorance vivante. Dans le mystère des caprices d'une nature divorcée des lois du Créateur, elle aussi peut souverainement créer son propre domaine. Façonner par sa volonté les vastitudes indéterminées, changer l'infinitude en fini. Elle aussi peut créer un ordre dans ses fantasmes, comme si sa superbe témérité gageait de surpasser les secrets cosmiques du Créateur voilé. Les pas rapides de ses fantaisies, où les chutes font jaillir des merveilles comme les fleurs, sont plus sûres que la raison, plus habiles que les artifices et plus promptes que les ailes de l'imagination. Elle façonne tout à neuf par la pensée et par le mot, assujettit toutes les substances par sa baguette mentale. Le mental est une divinité médiatrice. Ses pouvoirs peuvent défaire toutes les œuvres de la nature. Le mental peut suspendre ou changer la loi concrète de la terre. Affranchi du sceau, somnolent des habitudes de la terre, il peut briser l'étreinte de plomb de la matière. Indifférent au regard en colère de la mort, il peut immortaliser le travail d'un moment. En simple fiat de sa force pensante, la pression fortuite d'un léger assentiment peut libérer l'énergie muette enfermée dans les chambres de son hypnose mystérieuse. Il change le sommeil du corps en une arme puissante. Immobilise le souffle, les battements du cœur, tandis qu'il découvre l'invisible, accomplit l'impossible, communique directement la pensée sans mots. Il meut les événements silencieusement par sa volonté nue, agit à distance sans main ni cheminement. Cette gigantesque ignorance, cette vie de nain, il peut l'illuminer par une vision de prophète. Invoquer l'ivresse bachique, le fouet de la furie. Faire surgir dans notre corps le démon ou le Dieu. Appeler en lui l'omniscient et l'omnipotent. Réveiller au-dedans une suprême puissance oubliée.
empereur brillant sur son propre plan. Le mental peut même être roi en notre règne rigide. La logique de son idée de demi-dieu, d'un bond, en un moment de transition, apporte des surprises de création jamais atteintes, même par l'étrange habileté de la matière inconsciente. Tout est miracle ici, et par miracle peut changer. Telle est la puissante lisière de cette nature secrète. En marge de vastes plans immatériels, en des royautés de force glorieuses et sans entrave, où le mental est maître de la vie et des formes, où l'âme réalise ses pensées par son propre pouvoir. Cette nature secrète médite sur de puissants vocables et regarde les chaînons invisibles qui rejoignent les sphères divisées. De là, pour l'initié qui observe ces lois, elle apporte la lumière de ces royaumes mystérieux. Là, debout, sur un monde prostré, son mental n'est plus englouti dans le moule de la matière. Par-dessus ses frontières, en de soudaines saillies d'énergie splendide, cette nature transporte les processus magiciens de ces royaumes et les formules de leur langage prodigieux, tant et si bien que les cieux et les enfers sont devenus les pourvoyeurs de la terre, et l'univers, l'esclave des volontés mortelles. Médiatrice de Dieu, sans nom, voilée, dont les volontés supraterrestres touchent nos vies humaines, imitant les voix du magicien des mondes, elle invente des sillons, pour sa libre volonté enchaînée par elle-même, et frein des causes, obligatoires, pour ses fantaisies magiques. De tous les mondes, elle fait les partenaires et les complices de ses prouesses, de sa grandiose violence, de ses bonds audacieux dans l'impossible. De toutes les sources, elle puise les ruses et les moyens. De l'amour libre qui marie les plans, elle tire les ingrédients du tour de force de ses créations. Elle a combiné une trame enchantée de connaissances incalculables. Un épitomé de prodiges d'inventions divines pour rendre vrai l'irréel ou délivrer la réalité ensevelie. Dans son pays circéen, des merveilles sans barrière, pêle-mêle, elle mène la troupe de ses puissances occultes. Sa mnémonique des arts de l'infini, des jaillissements de bizarreries subliminales cachées, des bribes du grimoire de l'inconscience, la liberté d'une souveraine vérité sans loi, des pensées qui viennent du monde des immortels, des oracles surgis du fond du sanctuaire, des avertissements et la voix du démon familier, les coups d'œil et les éclairs bondissants de la prophétie, et les prémonitions murmurées à l'oreille intime, les brusques interventions absolues, inexorables, et les actes inexplicables du supraconscient. Tout a tissé l'équilibre de sa toile de miracle. Tout sert l'inquiétante technique de son art prodigieux. Ce royaume bizarre passait sous l'autorité du roi. Comme l'une qui résiste d'autant plus qu'elle aime, elle livrait ses vastes possessions à son pouvoir et sa loi. Captivée, avec une joie retenue, elle se livrait elle-même pour l'enchantement et pour servir. Absoute des aberrations profondes de ses chemins, elle retrouvait les fins pour lesquelles elle avait été faite. Contre le mal qu'elle avait aidé, elle retournait les machinations de ses colères et ses invisibles moyens de destruction, ses humeurs dangereuses, sa force arbitraire. Elle les soumettait au service de l'âme et à la direction de la volonté de l'esprit. Un despote plus grand apprivoisait son despotisme. Prise d'assaut, surprise dans la forteresse de son moi, conquise par son propre roi inattendu, remplie et rachetée par sa servitude, dépouillée des sceaux qui cachaient sa sagesse hiératique. Elle cédait dans une extase subjuguée, ces fragments du mystère de l'omnipotence.
Une souveraine frontalière, telle est la force occulte, gardienne du seuil qui sépare notre scène terrestre de l'au-delà. Elle a canalisé l'impétuosité des dieux et par des échappées de vision intuitive, taillé une longue route de découvertes chatoyantes. Les mondes d'un merveilleux inconnu étaient proches. Derrière elle, une ineffable présence attendait. Son règne recevait leur influence mystique. Leur force de lion était accroupie sous ses pieds, mais l'avenir dort, inconnu, derrière ses portes. Les abîmes infernaux béaient autour des pas de l'âme, et des pics divins appelaient sa vision montante. Une ascension sans fin, une aventure de l'idée, tentait là, inlassablement, l'explorateur mental. Et d'innombrables voix visitaient l'oreille charmée. 1 million de formes ont passé, puis disparu des yeux. Ce n'était là qu'un fronton occulte des 1001 maisons de Dieu. Les débuts de l'invisible à demi masqué. Un porche d'entrée magique et miroitant vibrait dans la pénombre d'une lumière voilée. Une cour du trafic mystique des mondes, un balcon, une façade miraculeuse. Au-dessus d'elle, s'illuminait de haute immensité. Tout l'inconnu regardait depuis l'illimité. Inconnu, il demeurait au bord d'un temps sans heure, observant depuis un éternel maintenant, ses ombres éclairées par la naissance des dieux, ses corps signalant le sans-corps, ses fronts illuminés par la sur-âme, ses formes projetées par l'inconnaissable, ses yeux révélant l'ineffable, ses visages qui scrutent l'éternité. En ce roi, la vie apprenait ses énormes arrières subconscientes. Les petites façades fermées s'ouvraient sur les vastitudes jamais vues. Les gouffres de la nature étaient à nu. Ces lointaines transcendances flamboyaient dans les transparences d'une lumière peuplée de mondes. Un ordre gigantesque se découvrait ici, dont les franges et les lisières prolongées font la maigre substance de nos vies matérielles. Cet univers évident, qui cache ses secrets dans les formes, rejoignait la lumière supraconsciente, écrivant en chair les lettres de son code resplendissant. Une géographie aux signes subtils, surpassant la pensée, pendait au mur d'un mental des grands fonds. Illuminant les images concrètes du monde par ses notes et les changeant en symboles chargés de sens, elle révélait à l'exégète intuitif un reflet de l'éternel mystère. Montant et descendant entre les pôles de la vie, les royaumes ordonnés des degrés de la loi, plongés depuis l'éternel jusqu'au fond du temps, puis heureux des glorieuses multitudes mentales, riches des aventures et des charmes de la vie, comblés par la beauté des formes et des teintes de la matière, remontés du temps jusqu'au moi immortel, par l'échelle d'or qui porte l'âme et relie les extrêmes de l'esprit par ses fils de diamant. Dans cette plongée d'une conscience à une autre conscience, chaque degré s'appuyait sur le pouvoir de l'inconscient secret, source de son ignorance nécessaire, maître maçon des limites qui le font vivre. Dans cet essor d'une conscience à une autre conscience, chaque degré se soulevait à une hauteur de cela d'où il était venu. Origine de tout ce qu'il avait toujours été, pays natal de tout ce qu'il pourrait encore devenir. Telle une gamme sur le grand orgue des actes de l'Éternel, il montait à leur culmination dans une sérénité sans fin, degré du merveilleux aux innombrables visages, stade
prédestinés du sentier de l'évolution, mesure de la taille de l'âme grandissante. Ils expliquaient l'existence à elle-même, et tels des médiateurs entre les hauteurs et les abîmes, unissaient le mariage caché des contraires et reliaient la création à l'ineffable. Un ultime haut monde se voyait où tous les mondes se joignent, dans son rayon suprême, où la nuit n'est point ni le sommeil. Commençait la lumière de la Trinité suprême. Là, chaque chose et chacun découvrait ce qu'il cherche ici. Le fini se délivrait dans l'illimité et montait dans ses propres éternités. L'inconscient trouvait le cœur de sa conscience. Les idées, les sentiments qui tâtonnent dans l'ignorance, enfin, seraient passionnément le corps de la vérité. La musique qui naît dans les silences de la matière faisait jaillir des abîmes nus de l'ineffable, le sens qu'ils avaient gardé, mais ne pouvaient pas dire. Le rythme parfait dont on rêve parfois maintenant apportait sa réponse aux besoins affamés de la terre divisée, déchirant la nuit qui avait dissimulé l'inconnu, et lui rendait son âme perdue et oubliée. Une grande solution dénouait la longue impasse où butent les plus hautes cimes des efforts mortels. Une sagesse réconciliatrice regardait la vie. Elle prenait le fond des discordes et les peines du mental. Elle prenait le refrain tourmenté des espoirs humains et les changeait en un cri d'appel heureux et tendre. Elle tirait d'un souterrain de douleur le sourd murmure de nos vies et leur trouvait un sens illimité. Une grandiose unité, tel était son thème perpétuel. Elle saisissait les timides balbutiements épars de l'âme, rarement lus entre les lignes de notre pensée rigide, ou entendus, comme des plaintes incohérentes dans le sommeil, à travers cette torpeur et ce coma sur la poitrine de la matière. Elle assemblait les chaînons d'or qu'ils avaient perdus et leur montrait leur unité divine, délivrant de l'erreur du moi divisé, le cri profond de l'esprit dans tout ce qui est. Les hauts vocables qui avaient œuvré ici et là pour exprimer l'un étaient soulevés dans un absolu de lumière, un feu de révélation toujours brûlant et l'immortalité de la voix éternelle. Il n'y avait plus de querelle des vérités entre elles. L'interminable chapitre de leurs différences comptait à 9 dans la lumière d'un scribe omniscient, s'acheminer vers l'unité à travers la différence. La quête tortueuse du mental laissait toute ombre de doute, conduite à sa fin par un langage qui voit tout, revêtant la pensée originelle des débuts d'une ultime et irrésistible musique. Les voix et les verbes créateurs du temps s'accordaient avec le style et la syntaxe de l'identité. Un péant monté du rêve perdu des abîmes. Un hymne carillonné à l'extase de la triple unité. Un cri des heures à la béatitude de l'immortel. Telles les strophes d'une ode cosmique, une hiérarchie d'harmonie ascendante peuplée de voix et de visages aspirés, montés dans un crescendo des dieux, depuis les gouffres de la matière jusqu'au pic de l'esprit. Au-dessus rayonnait l'immuable siège des immortels, les chambres blanches des jeux de l'amour avec l'éternité et les prodigieuses portes du seul. À travers les hautes houles des océans du moi, apparaissaient les impérissables pays de l'un. Une conscience aux 1000 miracles déroulait un vaste but et d'immenses chemins et des normes sans entrave. Les grandes routes familières d'une nature plus ample. Délivrée du filet des sens terrestres,
de calmes continents, souverains, se découvraient. Des patries de beauté inconnues des yeux humains, à demi vues tout d'abord sous des paupières éblouies, émerveillées, surprenaient la vision avec félicité. Des sphères solaires de connaissance, des sphères lunaires de ravissement, s'étendaient dans une immense extase, par-delà l'indigence de notre atteinte corporelle. Là, il put entrer. Là, demeurer un temps. Voyageur sur des routes sans compas, face à l'aveugle danger de l'inconnu, s'aventurant à travers d'énormes royaumes, il jaillit dans un autre espace et dans un autre temps. Fin du chant 5 et du livre 1 de Savitri, écrit par Sri Aurobindo et interprété, traduit par Satprem, lu par Mélina. Merci.